Ya, harapkan sebetulnya. Ini gagah sebetulnya. Iya. Dan semua kumpul sari periksa di Datu Alam Daud cerita lagu. Mau jadi berbeda dah. Mau bertempuh apa sedi gawa. Lah, cocok di mana ya? Jari tendang. Ndeq araq kecewa. Namun ini perjanjian Deside yang jauh jok Dese Selandia. Yang tanggung tuan semani negara. Mereka pembikahan pun. Kemudian jadi sanggup perang. Nah, kali menu jauh-jauh. Kemudian kan Datu Alam Daud. Jadi kebeti mah. Iya, dah. Hati. Iya. Ada sifat itu kamu. Anu araq doang jadi sampai lebih kere-kere. Kan saya maklum, kedua, ya baik. Ayu, ya baik menu. Ya ganggang, kamu ganggang kece. Anu, ya, ayu, ya. Aku ayu, yang baju jalan mak tu, boleh kece. Kece. Ayu, anu, iya, jadi kamu dah. Anu, wah, tepak doang. Aduh. Ane, aduh, ya, baik. Ane, apa kesediaan ini? Apa tu perintah ketunggulan? Nah, ini semi tepuru. Seberhasil, dah terberhasil. Anu, ya, ini doang masih. Apa jadi kan? Aduh, ini. Tahu kegilaan, jadi kegilaan macam lah, penuh. Wah, belum kita selesai dari jam. Aduh, coba ah, lebih kajian. Tahu, apa baca? Apa-apa. Jadi suara, saya, aduh, kok, kok jadi suara itu bodoh. Tahu, mai. Iya, kau ni baca, ah. Wong amurwat kita sida pada berangki. Nah, si basan wong manusia, kita sida di sapedasa diri sendiri. Nah, jari peguruan kita sinu, dia jadi pekakas dengan pekakas minta cakuat tuntut peguruan. Oh, nah, dia sunah wajib, wajib tuntut sadan ilmu. Keguruan paesan, dia yang peguruan sinu. Jadi pekakas kita sakuat tuntut, sakuat beda. Den agung pangampurane. Sida kuat tunas ampun untuk Deside Allah, kami kuat. Kendene minara ilmu kadu cobo, kadu takbus, den kami. Menu, ikan dia. Sagese kangarungu. Sate selaku rungu sate dengan sai juaq saq mati di antara pengajaran senu. Kang maca den sami siji. Sete baju-baju dadi jauh. Nah, nike ilmu siji. Miwah kang haluran. Sete turut jalan sebener. Kendeq bilin dituan lagi lampaq. Den sami rahayu. Nah, setiap-tiap turut jalan sebener tentu selamat. Padahal itu jadi manusia. Wonten kapat kaparing nike. Wonten araq kapat pangketan, araq pangketan ketika kita tidak kaya. Nah, pangketan sesemu maraq ibarat buaq kecil. Paling tinggi, paling tinggi, paling bawah, paling bawah. Paling tinggi, paling bawah, paling. Ya, iya, iya, dah, dah. Ya, lagu jamaq-jamaq, jadi keraut. Apa? Bukan. Bukan, bukan, dah, dah. Tahu, ani. Ring Palembang, lagu era. Nenggihan wonten wong duwi. Nah, tudung kepisan. Panjak Deside Allah Taala sekalian. Duka tilar ring jero. Wah, sekalian awak dan irup dak. Ya, dak. Berhenti jaga kedai. Sangkaq ya, oh. Kena lalu bukan senu. Sangkaq, angkaq aku ya dong receh. Berembe kejadian irup daerah. Wah, saq sebili. Leq nyawa. Diketahu. Mun solah, mun janji solah jaq gawe, solah sini janji. Lenge jaq gawe, lenge tu janji. Ya, oh, sangkaq. Iya, sini kena. Sama. Anu. Anu, dah. Tendo-tendo, sanak kedua bale. Engkah dua lain, musuh dua ini. Cuma aku mele dulu pelah. Para ketua raut. Dia perang berembe. Apa cara perang, ha? Ha? Apa cara perang? Lari. Bukan dewasa ni, Bang. Kena, kena. Molah doang kena merari. Jangan saya mati orang perang. Terima, aku mele lari, amat. Anak apa dah cerita? Pada dia nak kempuk. Dia tak wajar lalu luar. Dia bisa bingkas lalu. Dia kanggo. Dia hari mau ongkat. Pengajian menu. Dewa, ndang dengan ayu menu. Lamun pada bepiaan, dia kanggo wajah, menu. Yo anak wajah, ya apa? Dia kok wajah. Budak ruan, menu. Apa orang kata sumat? Takkan ada suku mati, mana tengok. Lupa aku baca. Dia kata dia sekali. Dia kanggo wajah dengan, menu. Dia kuasa. Anu atas tu macet. Terus Allah macet. Karena seni doang sebenarnya. Kadang-kadang dia tahu ini dosen tu. Tadi dosen tu, dia tu balik. Ini, ini bisa nama. Ketua raos. Aduh, mirip bisa. Ketua baik, betul, saya mirip bisa. Besunat, tema, tema, beli obor, katanya. Wasa besunat, nampak kemil lu merani. Ini masih besunat, tema, tema, wasa beli. Emang saya lali, apa sunat? Kenapa? Ayo mula kapung dan doa, bukan apa itu. Ini saya doakan, saya ingat. Sampai sekolah, balik beratus lemperan kemarin. Ayo, anu dia tak begendang, minang. Entah piaq jari kutuken. Ketua raos. Ama! Apa? Nggih, Ama. Awan sini, sini. Keberat bagi koda aja. Sebelum besi, bagus, tapi sebelum keberat. Kecil, Ama. Au, anu. Aka. Au, sakan doktor, kembali lau. Gadende, gadang, gadang. Aku, Ama. Aku, ini kan juga ndo, dengar. Dende kerupuk-kerupuk. Aka, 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 Ama. Lamun lele indah mata, badan kasihan, aku Ampun, Ama. Ampun, Ama, tak rokok sini tu, jatah. Iya. Mengapa? Berulang lalu mamu. Ama. Astaga, astaga. Gawe sejak SMP ni toaq. Ndak, ndak, Ama. Kembe, ndak, ndak. Kembe, terus. Awan cerita kau. Ah, nggih, bener dengar. Nggih. Itu kita tuh bicara kita. Kau, kita. Aku, aku. Kau, mula tsunami anara, kada anak kesini. Mula nemen bau, madai dalam selaut. Ani udah anak kan. Kan ini saya ini, ini semua orang tahu. Ani udah anak. Ya. Masih satu sini itu. Apa tatas punang rahina? Amin. Ambiakara. Sutradara kuasa Yenana. Asa makia. Saling angkat dong. Makia. Ah. Makia betul. Aran Ntar hiburan aja perang. Kan sudah. Raden Kobat Serka. Sumber dia metu pasang. Semoga kamu raja alam jauh. Kita raja alam jauh. Aja metu. Apa dia ada Itu mana? Kubu makan jaringan. Ya, terus makan. Ya, makan dulu. Ya, kaki, kaki, kaki. Raja Alam Daur, kaki apa aja? Angrungu suarane wong Asuma. Iki, ya, maka kurunge jahilane. Sapa wasane singangken guru kejayangan? Amun iki Nurelia, Prabu Medayan sinambat Raja Sisaka. Ya, iki bakal dadi guru kejayangan. Amun mangkane, ya, guru kejayangan. Ada kerabat. Coba ni. Ya, sudu kena sini. Sia-sia aja. Ya, becik. Makanya sudu kakinya, ya. Ya, kita ke. Tak kepikali. Ya, maksud tu hukum, ya. Ya, kita, kita. Ya, aja. Ya, kerabatnya. Ya, aja. Ya, benar. Ya. Aja kaki anu. Kaki bulu, kaki anu, kaki anu. Dengan dondong kasih didali. Ninyo kuman aja. Ujar masa, gagah di duduk, bobot, duduk bobot. Teka bobot, teka kiri, kiri. Katuju, makan, katuju. Nuru palakra di Raja Alam Daud. Satu huni. Ya, makin aja nulah aja kaki aja kaki wangkit. Rusak. Ya, bener. Kamu masih kali ini. Ya, ya, maka Sultan Arab. Saya ke, saya ke kamar yang betul. Apa? Apa? Saya ni. Saya cinta mati Raja London. Bumi kuat. Tak kenal. Jaya maka ketemu lawan dia. Ya bener. Maka semua dia ke sana. Abraham maka lawan Maria. Ya, dia saya ke. Iki sangkane. Pangkat jadi makin dulu. Kenapa dia makin? Meniki dulu mundu. Nurul Maula, ya saya aja. Jayengrana cukup kerja. Apa selatan dulu? Lunga ngendor perang. Tembe ni memanggih karya mungkin. Gajah ini pusat dados siji. Kentul semua. Ya, senjatane si Alam Daur. Amun pada dani ulu. Antosnya, lagi tigang hina. Ya, mula wang dia main ya. Betul. Semua dia punya dia gada. Becik karya ni maka karya. Jadi Alam Daur. Ang aku ni maka. Ya, buat dua banyak. Sama maka. Ya, amu. Maka wa dua badan. Kaya maka kang kudang gada. Ngomong kumu suara ni wa dua badan. Amu saja. Iki temakia saya, ya. Berapa? Ya, sareng ketemu lawan ini. Iki gadan wulu mus gadia. Ada terapnya. Ini karep kita pelupuk.